Goria ter engka hani busa ti prasaroni bagai kotor kaisa ter. Bisi burum no sirisiti laibu marajak Goria ter khlaijagui phaio. Taklai bo khlaijaknani thangui tongo. Bisi burum Goria ter no rwksaui mal mata ribui wathop kaiui Goria mutai barok laio. Taklai bo 2025 bisini o April talni 20 salmari tang salo Goria mutai barokmung khlaijaknai. Bubagra khor agulini ujan Obhainagar Netaji Clubni luaji mungbai. Fil tham chitham baba Goria mutai barok jaknai. Goria mutai barokmung no rwksaui salsni bagai ter songchajaknai. Chaitro talni paithak salni simi chengu baba Goria mutai barokmung tei abai baksa বৈশাখ তালনি শালসনিনি পাইথাক সালো পায়ো মতাই বারকমুখ মেলার উপলক্ষে চলছে আর এবার আমরা মেলার সংখ্যাটা একটু কম হবে জায়গার জন্য আর এখানে মিলিতভাবে সবাই আসে তো আমরা অনুরোধ করছি সবাই যাতে আসে যোগদান করুক এটুকুই চাই। O baba yoy, Baba Goria Raja yoy, O baba yoy.